Siemano widzowie, dzisiaj robię wam poradnik, jak na przykład patrzcie, no bo tu ludzie sobie za Robuxy normalnie tak sprzedają i można komuś Robuxy w Please Donate, prawda? Ale niektórzy chcą, ale nie umieją, więc dzisiaj to jest ten dzień i mam dla was poradnik. Na przykład ja już tu sobie niektóre stworzyłem, Game Passy jakieś, jakby nie Game Passy, tylko ludzie mogą mi kupić. No, a my lecimy do odcineczka, więc jeśli... A i w ogóle zostawcie suba i łapeczkę, ale okej. Więc to się robi tak, jeśli jesteście w Please Donate i nie macie nic, no to sobie ja zamykam studio, potem dajecie Google, czekacie, potem na Google wpisujecie Roblox i musicie być w stronie głównej, oczywiście. Potem dajecie tworzenie, ja mam po polsku, ale dajecie create. Potem tutaj mi się zmieni i dajcie na